Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u agbe sha man tar yô. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, nyian a lu sha zwa u Reverend Father Terungwa Hundu. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Nyian ka iyange i Lahadi u mgem u Ter wase shin mpase u Ter Yesu ken igbar. Anmgbianev av ken Kristu, u se fan ser doo nyian ne ka mpase u Ter ken igbar yô, u hii Loho u Dedoo nyian u se zua a mi ken Mateu ityough 12 ne, sha ver u 2 u ivur i hiihii la. I nger er, tsô ayange nga kar ataratar yô, Yesu kua a Peteru man Yakobu man anngô na Yohane. Ka ayange ataratar nyi? Ayange ataratar Bibilo i lu ôron kwagh a mi ne, ka shighe u yange ayange kar ataratar, er Peteru pase er Yesu ka Wan u Aôndo, zum u Yesu va a mbahenen Nav ken tar u Sesaria Filipi yô. Ka hen shighe ne yange a pine mbahenen Nav er: Ior mba kaan er Wan u or ka ana ye? U zua kwagh ne ken Mateu ityough 16 u hii ivur 13 zan zan ki 17. Ikyav i Peteru na la, i na u Yesu una ver un u hemen u nongo na. Ayange nga karen ataratar yô, sha iyange i nyian ne, Aôndo iyol na pase Wan na u shima shima ken igbar, kera lu Yesu pine mbahenen Nav er ve pase un u lu un lu ga, shin kwagh u ve henen sha a na la ga, er kwaghôron u hiihii u sha uhar man Loho u Dedoo cii ve pase se nahan. Ken kwaghôron u hiihii la, profeti Daniel ôr se kwagh u or u tsan sha won u yange kar tema sha mkôôm a akondo a engem er senor la. A ôr kwagh u ikpelaior i lu eren un tom la kpaa, a kaa er: M nenge ken mbampase mba utuugh yô, nenge or gba van sha abeen a sha Aôndo, lu er ka wan u or nahan, a va zan zan, a va ar hen or u tsan sha won la. I va a na sha ishigh na, i na un tor sha won cii, man icivir man tartor, sha u ior man akuraior man ijô cii ve er un tom. Mtemtor na ka mtemtor u tsôron, u una kar kera mayange ga, man tartor na kpaa ka u timin kera mayange ga. Ngun tese er or u tsan sha won la ka Aôndo Ter je la. Gema or u van sha abeen la ka Yesu Kristu u se lu ôron kwagh na nyian je ne. Mlumun u Pasalmi u ken adua u nyian ne kpaa, a ta ikyav a mtemtor u Yesu Kristu er: Ter ka tor u hemban sha tar cii. Ken kwaghôron u sha uhar u nyian, ken washika u sha uhar u orjighjigh Peteru, ka Peteru u sha uhar ityough 1, ivur se hii ivur 16 zan zan se ki 19 la. Her la je yô, Peter lam sha mlu u or u shiada u a nenge kwagh u mpase u Ter wase ken igbar la iyol na yô, a kaa er: Gadia zum u se va pase ne agee man mmande u Ter wase Yesu Kristu la yô, kera lu sha gbenda u kwaghhir mba i dugh a dugh sha kwaghfan la, se lu zan ga. Kpa se lu mba se nenge a nenge iengem na sha ashe je. Gadia a ngohol icivir man iengem hen Aôndo Ter zum u imo due ken iengem i hemban la, ôr kwagh a na er: Ngun ka Wan wam u ishima shima, u ishima i doom a na yum yô. Se hira ver her la. Ken Loho u Dedoo u nyian ne je, orjighjigh Mateu ta hindi sha kwagh u mpase u Ter Yesu Kristu ken igbar la. Hemba mkaanem magenegh mara cii. A kaa a vese er: Er yange Yesu Kristu yem a mbahenen mba utar mbala sha uwo la yô, i gema iyol na sha ishigh ki mbahenen mbala, akondo a na kpaa kongo engem je gande. Tsô Mose man Eliya, Elijah, se vande kaan, ande her a na, ve gba ôron kwagh a na. Peteru gema kaa a Yesu er: Ter se mba heen nahan doo. Aluer ishima you yô, me er atumbe atar hen ijiir ne, i môm sha ci wou, i môm sha ci u Mose, i môm di sha ci u Elaija. Tsô ngu ôron kwagh ne nahan ave je yô, ibeenegh ki iwangerev va gba mure sha a ve. Tsô imo due ken ibeenegh ki la kaa er: Ngun ka Wan wam u ishima ishima, u ishima i doom a na yum yô, ungwan nen un. Ka nyi kwagh se zua a mi ken mkaanem ma Aôndo ken adua u mpase u Ter Yesu Kristu ken igbar ne? Akaa nga kpishi, kpa se sar va a sar ve tsô. Kwagh u hii yô, se pine ser, er nena ve yange imo la kaa er, se ungwa Mose shin Elaija ga, saa Yesu? Ka Yesu lu tor u hemban sha tar cii ye. Sha ci u Yesu Kristu tile sha ityough ki mkurugh atindi man uprofeti. Ashighe kpishi ior mba zan mbaadua mba ve za ve hegen kpishi ne, ka ve cihi pinen er, shi ka i tsum a ve kpaa, er nena ve ior a za er tor Davidi kua wan na tor Solomon, Aberaham man ior mbagenev kpishi ken yase i Bibilo, i yange ve er kasev kpishi, ve lu mbatsumen akaa, nzughul akaa kpaa, Aôndo hemba soon ve. Ve se Mbakatoliku ka se sende er i er kwase môm tseegh ye. Ka m kaa a anza a ior la mer, atindi man akaaôron a uprofeti cii kure ken ityesen i Yesu Kristu. Yange akaa la a er lu sha shighe ve, ve na ian kpaa, ityesen i Yesu va kôôm akaa a yange ve er la. Nahan Yesu Kristu tese nana sha kwagh u kwase, shin u eren, shin kwagh u ivesen? A kaa er sha hiihii je kpa Aôndo gba ve nomsoor man kwase, ve uhar ve hingir iyol môm. Shi a kaa un a kwagh u Aôndo iyol na a er yô, or de kera paven ga. U zua kwagh ne ken Mateu ityough 19, ivur 1 kighir 6. Mbagenev ka ve pine er, Aôndo kaa er i vôso kasev, i mar i tar, kpa se mbafada yô, se venda, se mba peren tindi u Aôndo. Ka m kaa a ve mer, ve za ôr mkaanem ma Yesu Kristu ken Mateu ityough 19, ivur 10 kighir 12. I ker shighe u tesen mbahenen nav er va lan ve ishima yô, mbahenen nav kaa a na er aluer kape kwagh u nom a kwase a lu la yô, guda u lun kwagh. Kpa Yesu kaa a ve er, ka ior cii man vea fatyô u lumun kwagh ne ga, saa mba i ne ve yô. Gadia mbagenev ka u ve er kwase ga, i mar ve a mar nahan je. Shi mbagenev ka u ve er kwase ga, ka ior ve gem ve ve hingir nahan ye. Man shi mbagenev di yô, ka u ve er kwase ga, ve er nahan ayol a ve je sha ci u tartor u Sha. U nan fatyô u lumun kwagh ne yô, nana lumun. Kape i er ve, akaa agen ken eklesia u Katoliku kpishi, ka se er i tsum a ior, kpa ka ityesen i Yesu. Ka ityesen i Yesu Kristu se Mbakatoliku se lu dondon ye. Ka ityesen i Mose shin i Elaija ga. Yesu va sôr atindi man akaaôron a uprofeti cii ve vough. Ishe sha ishe, inyi sha inyi, i Mose a ôr a Mbaiserael sha ci u mcii u asema ve la, Yesu kaa er: De eren kwaghbo 612. Kwaghwan ugen u se zua a mi ken kwagh u mgem u Ter wase Yesu ne yô, ka u tesen er, er tar ne u mondo u engem nahan kpaa ngu karen kera vough er iyange i engem, engem shighe u i gema iyol i Yesu Kristu ve doo Pita tôndo zwa u eren atumbe atar, kpa iengem la ngôôr ga tsô, kar kera nahan. Se mba tesen kwaghaôndo, hemban cii yô, mbafada mbagenev kpishi kua upastor mbagenev kpishi kpaa. Se hingir mbaiv nyian u tôôn iti i Yesu eren ukpenga a mi. Ka se kam Mbakristu dôsôô nyian sha ikya i inyar, sha ci u se yam umato, se yam agirgir, shi se mar uya sha ugeri uwe uwe. Or tesen kwaghaôndo môm ka a lu umato 6, 259, i kuma nan ga. Se mba kighir Mbakristu a ican nyian sha ci u inyaregh koson icombo yase, shi eren ugbayol mba icombo yase la, man ka sha mi ga. Mbapati kpaa kaha ga. Mba kpishi ken tar wase nyian mba wuan ior kpaa sha ci u keren hemen u tar u u lu karen kera ne. Man ka ve teman yô, wan mimi môm u eren tsô a lu ga, i lu ifer tseegh. Mba hen inyaregh koson sha ci u wan u mbayev vev mba i lu a mar ga la kpaa. Ior yem u eren aferakav tô kposo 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 sha ci u akaa a tar ne. Hungul se er akaa ne cii a lu a karen kera nahan, je kua uma asev mba se lu a mi ne kpaa. Kwagh u masetyô yô, i kaa er, er iyange akaa ne er bee kera yô, mbahenen mba kenden ashe sha yô, ve kera nenge a ma or ga saa Yesu tseegh. Ityô yam mba Kristu, se ver nen ishigh yase sha Yesu Kristu. A lu ken hanma inja i mtaver je kpaa, ka un tseegh a lu u karen kera ga ye. Bem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev av, se sugh Fada Terungwa kpishi sha loho u dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem man ken atô u asema ase, man a taver un kpaa er una za hemen u nan se mkaanem man yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.